Bu halifenin kızı değil mi? Ne iş var onun burada? Kendi sarayında olması gerekmiyor mu? Altın leğenin kan kusana ne faydası olur a kızım? Yarası olan hekime koşarmış. Onun da hekimi burada demek. Yarasından kan mı gelecek, gözünden yaş mı akacak, gitsin başka yere. Bulaşmasın bize. Belli ki bu garip kurabanın yanında olmak istemiş a kızım. Halifenin kızıysa o da etten kemikten değil mi? Onun da vicdanı yok mu? Onlar vicdanları olduğu için değil, vicdan azapları olduğu için gelirler. Vicdan azaplarını dindirecek kadar lütufta bulunup sonra kendi saltanatlarına geri dönerler. Hem bu saatte onun burada olması hayra alamet değil. Hace'nin başını belaya sokacak. Ha benim yüzü ay, gönlü nur kızım. Ben senin yüreğini çatlatan korkuyu bilirim. Dediğini de bilirim, demediğini de bilirim. Sen gam çekmeyesin. Sevdanın cenk meydanında herkes çarpışır. O meydandan ise yalnızca sevdanın kendisi sağ çıkar. Her şey olacağına var. Asma o güzel yüzünü.